Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo episodio Sto pensando che mi metterò a fare un aereo solo durante l'episodio Che dici? Si capirà un cazzo? E fare un uomo tutto un uomo così con un uomo sottofondo Ti fai i cosi, ti fai i bong Invece dei medicinali per l'aereo solo ci metti l'erba tritata Comunque ti ho visto, so dove stai Vuoi craftarti qua sotto un MF100 solar panel in modo che mi ricarico il demon drill per favore No, sorry, non ho abbastanza tin L'avrei anche fatto ma non ho voglia Oh, non ne hai voglia o non puoi farlo? Non voglio Offenditi pure Provo stronzo Si Uh, altra sedstone Ti ho visto prima Oh porca puttana Ma è lontanissimo Eh si, ma io ho sentito Non ho sentito dove stava Oh, that's so nice Eh, come facciamo questa oss... Lì c'è un altro creeper, l'hai visto? Basta che non... Perché c'è, si buttano dall'alto, non si capisce Eh, sono ninja Oh, you sneaky ninja Prendi la redstone Eh, prendi tutta la redstone Io sto cerch... Eh... Cioè io devo prenderla Cioè Io sono... Ho quasi due stack di redstone Diamante Scherzo Fammi vedere i diamanti Mettiteli in mano Ok, ora ti credo Non ci credevi, eh? No Prendi Nicoli, te C'è uno già... Sì, sì There is too much lava into there Prendiamola Attento perché spacco qui Attento Ma cosa attento? Eh, c'è la lava sotto I don't give a fucking damn What you say And what you do E' accaduto un tizio No, ma... Ti vuole bene Lascialo in pace Qui c'è altra cobblestone C'è altra... Come cazzo? Redstone Eh, infatti Prendiamola tutta Perché hai visto quanta poco ce ne manca Volando che serve Per tutto Questa caverna è immensa Eh, soprattutto Quello... Questo è uno zotto Cioè... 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 Praticamente è una tartaruga L'unica cosa che ha fatto Cioè non è che ci ha dato materiali Ma ci ha fatto scoprire... Vabbè, vuoi mettere? È comunque merito della tartaruga Di chi l'è programmata Eh, io No Io Richard G Anzi, no, neanche È... Mi... Vabbè, non mi ricordo il nome preciso Però ho un tizio americano Ringrazio al tizio americano Renta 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 Uh, diamante Che... Che posizione pericolosa Come... Come... Ammazza Che è il 69 Sopra... Vieni a vedere dove sta Besso studio americano No Posizione sessuale No È sopra di te È sopra di te Ok Allora, non perché voglio prenderlo io ma Eh, io non ho spazio in elementario Eh, è qua, ce n'è un altro Abbiamo gi... Già... Poco spazio E com'è? Qua si è finto il piccone Ciò non mi piace troppo Eh, tanto c'ho una crafting table I don't give a fucking damn What you say What you do Qua... Quindi possiamo farci una tartaruga epica Sì, che bello Oh, cosa? Con i tre diamanti Ma ci abbiamo un piccone di diamante inusato nella cesta ancora Eh, e dirmelo prima Oddio Attento Te l'ho detto 6.000 volte Oh, fucking bitch Sì, io mi scopo le spiagge No, chiedi alle spiagge di fottersi da sole Bitch, can you fap? Qua si scende Qua si scende Qua si scende Mi cazzo adesso Eh, comincio pure l'ottore del metto LOL Eh, a me pure mi si sta a rompere Guarda, faccio... Ah, vabbè, già ti ho detto Di taumium Secondo me è epica la roba di taumium Non mi dico a damn Cosa ti dico Cosa ti fai Cosa ti dico Cosa ti dico Cosa ti dico Cosa ti dico Se faccio... Uh, altro oro epico Qua si scende ancora Io ho paura Questa cosa è immensa E ho paura Che ci sia un ragno Sopra la mia testa Qua ci sono tante Di quelle vis shard Aspetta, ma stai registrati? Ah, sì, sì, sì Sì Ultame, porco Di quel... Demonio Creeper, creeper Ciao zombie Dove stai? Uh, altro oro Uh, aspetta Qua c'è il lava Proprio a livello 3 Ecco i diamanti No, cazzo Sembravano diamanti Eh Dove sei? È un po' in culo al mondo Ho finito le torce Addirittura No, tu sei Qua ho finito le torce E non ho legno Eh, vieni dove sto io Perché qua, guarda Ci so 3.000 cose Che vanno a livello 10 Con tutta la Eh, problem è Dove stai? Qua troviamo Sicuro diamante Dove sei? Cosa fai? Cosa stai pensando? Guarda Vedo il tuo nome Da lontanissimo Io non vedo il tuo Eh, adesso In che direzione Lo vedi il mio nome? Guardami E premi la F3 Vedi che c'è la direzione Aspetta Eh, poi non vedo più però Eh, finché ti muovi come un cane Dove stavi prima Quando ti ho detto Che ti vedevo Ora mi vedi? Altrimenti mi avvicino In un'altra direzione No, dove ti avevo detto Prima che ti vedevo? Eh, in realtà Non mi sono mosso Ma vabbè Così mi vedi? Non lo so Perché erai mezzo mil... No, non ti vedo più Non so nemmeno più Dove stavo io Dammi le coordinate Ci vuoi così tanto Vabbè Meno millediciannove Più trecentoventuno Vabbè Siamo vicinissimi allora Eh, tu sto a dire No, no In questa direzione Trecentoventuno Siamo vicino La Y Trecentoventuno Mando minchia Stai Vabbè Mi scaverò Lei ma è che in caverna Eh Siamo vicino Mi ha detto On T S Do I really care? Sì, I do Io no Qua c'ho paura Che me casca Ok C'è un pipistrello Che passa tra me Il blocco Che sto cercando di spaccare Uh-huh Non mi importa Ehm Sto cercando di trovare Ma Non è così facile Trecentodiciannove Era Vabbè Senti Uscito Per di qua 1019 Trecentodiciannove Senti Il mio nome Oddio Ho sentito un creeper Che cos'è Un porco Del mio Oddio Can you hear me? Tell me that you hear me Please Oh Mi vedi Mi vedi? No Eppure sono abbastanza vicino alle coordinate che hai detto te Cos'era? 1020 319 Eh sì Anche in questo momento? Eh quasi Adesso sto a 1010 323 Sto in un buco Meno 1010 comunque vero Eh certo sì Ah ok vedo il tuo nome Eh sto sotto qua Spera non caderci Ecco ecco ti sto raggiungendo Raggiungendo perché io sono te Sono te Esco come il papa Anzi no no Papà no Papà Francesco Ok Ciao Eh I need to craft some pick Really really fast maybe Eh Non c'ho più La crafting table Probabilmente perché non la ho Ah beh ce l'ho io Te l'ho rubata No eccolo L'ho craftata Sei un cane Sei un cane Potevamo fare le touch Con cui quattro pezzi di legno Fai schifo Ma che la devi buttare C'ho 62 log C'è giusto per rendere l'idea Lol Anzi log Craft me a pick With diamonds Aspetta intanto ti do le torce Ti hai 60 torce Ah no Proprio 3 in più ora Vabbè dammele E tieniti quelle che avanzano Sì è mo te ne ho date de meno De più Non lo so Ok Ne ho 51 Ne ho 51 Ho B1 Sì lo prendo per un sì E ti do Come do Rubino Ti è Rubino Ti è Ok Dove cacchio stai Lo so Posso prendermela Via via Ma la piglio tutta Basta togliti acqua di merda Manco di men Mi si è fottuto all'acqua Mi si è fottuto all'acqua Che vuol dire Vabbè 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 Oddio Guarda dove sale Sta roba In realtà In realtà ne ho un altro secchio Ma ne voglio due Per il gusto di averli E vabbè ma quanto cazzo sale Vabbè no vabbè usiamo un'altra Ci sarà un altro secchio d'acqua più vicino Forse Secchio d'acqua Ma poi uno quando dice un secchio d'acqua Cioè dice un secchio fatto d'acqua Sì È una metonimia Non la studi a scuola Un secchio fatto d'acqua Cioè Oh questo forse è raggiungibile Se ti serve cibo ho 50 patate Non per dire Vabbè io 41 Tutti olandesi E' no 41 Quindi non c'è 41 Eh Ma sono cotte vero Sì sì Eh no guarda Hai capito il doppio senso Ma che cazzo Ma che cosa Ma che Ma che cazzo Ma dove sei Perché siamo sotto un altro bioma E c'è l'acqua verde Proprio nella caverna Ho detto ma che cazzo è Ma che Che figata assurda Che bioma è Mini jungle Che figata Guarda anche quando piazzi l'acqua Ti cambia colore Vabbè sì è Genio delle tartaruga Sì perché mo' lo sapevo Sì Raccogli i zaffiri I rubini Anche il carbone Raccogli everything Poi io non ho capito cosa sto raccogliendo Ma tu raccogli e stai zitto Non ti lamentare Che dopo il re di Minecraft ti fa per A E ti dirà Solo dieci di teen Dieci ore di teen Eh ma la teen è rara eh Cosa pensi Eh sì peccato che Mi quanto carbone Vabbè Lioncare Facciamo la roba della towncraft Dopo non sarà più Perché In teoria sì Perché tanto usi le altre cose Però Vabbè è una specie di Cune di text change alla fine Non pro Orco demonio Mortacci tua No ma proprio guarda Te lo dico con affetto proprio Eh con affetto vero Ma dato Oddio C'è la freccia in culo Appunto Giusto per farti capire Hai visto cosa c'è lì C'è un dirupo gigante Anche qui Vabbè io mi butto Ciao E stasera mi Fappo Mi fappo Mi fappo con te Nene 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 E c'ho anche dell'altro bell'oro qua C'è Cacchio alla fine Cioè dovremmo essere felici Anche solo di aver trovato l'oro Perché L'oro e il diamante qua Eh scherzeggiano Beh l'oro no Ne abbiamo un voto Ok questo ramo è morto Appunto l'oro è diamante L'oro e il diamante alla fine Eh sì È un ragionamento filosofico Filosofia Filosofia Grante Grante Comunque nella towncraft Fai i nugget I chick nugget Buoni Eh buonissimi No stra buoni Io sto finendo tutto lo spazio Anche della gamma Io sto risalendo E ho trovato una Revei Eh una Come si chiama quelle cose di legno Revei No no Quello vuol dire Fosso Tipo Questo è un vero e proprio Eh miniera abbandonata Eh miniera abbandonata Ecco Dilla così Fappi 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 Mine Eh vabbè Cerca la chest Eh Cazzo Forse è semplice C'è sempre qualche diamante Dentro Sì Però è un casino Uh finalmente ho trovato Del copper Da sotto non si trovava Copper No perché Spano Eh ma non c'è spazio Del copper Vabbè Vaffanculo Qua c'è troppa gente E non mi piace Eh aspetta Magari arrivo anch'io Perché Lì Nella miniera Dole cesto Quelle cose epiche Maybe Maybe not I don't know Eh però Io qua sto proprio A livello 15 Aspetta Che qualche diamante Eh secondo me Qualche diamante Proprio ce ne è Scema di brutto Ma che cosa stai dicendo E sono un infame Ma tipo no Tipo tipo Ah ecco Ti vedo lassù Se stai fermo adesso Ti raggiungo Fermo adesso Io sono fermo Dove sei Io non ti vedo Eh sto sotto Oddio Che nome piccolo che hai E non solo Vabbè Io scendo di nuovo Sì Scendo Sì Eh Sì Eh Scusa Scusa Eh E vabbè Sto salendo Vabbè io sto scendendo Ci incontriamo metà strada So da dove devo tornare Ma dove stai? Ah ti vedo Anzi L'autonome Per fortuna Ok Eh aspetta Qua dietro ce ne è A parte questa non è team Eh però Che cacchio è Ah Allora Ho detto Non lo sto attaccando io Chi è? Ah è È proprio Eh Stasera io papo Stasera io papo Io papo per te Lo stai? Cioè Ci siamo già persi Sul serio? Eh sì Perché io sto a prendere il carbone Ah ok Ti vedo Gimmi carbon Gimmi carbon Ecco un'altra caverna Ti pareva Epico Questa è una bestia di caverna Uh questa è illuminata Uh qua sotto Mi sa che c'è Vieni qui Quello è un creeper All'anima degli mortacci tua C'è la lava qua sotto Va a cagare Tu sorella Cazzo di zombie Solo il cazzo di zombie Ci stava eh Non lo zombie intero Mort Ho due scheletri Guarda Un creeper Muori creeper Oddio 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 La tarda sei nell'acqua Sei nell'acqua Vabbè Voglio fare danni Gli scheletri Guarda Vi fare shard E' un pro player Niente è vuoto Niente è vuoto Eh certo Certo Se lo è qui Moriamo Scheletro Scheletro I love you That's how I'd like to far più Na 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 E' un pro player E' un pro player Ecco se vieni di qua c'è la miniera abbandonata Vieni Si Però devi venire Davvero? Si Ma che cosa stai prendendo? Il carbone Non ci posso credere Il carbone? Quanto ne hai? Oh ci stanno le shard epiche I don't do a fucking them Troppato i diamanti Sei un genio In serio? L'ho ripresi Eh sai per liberarmi l'inventario Che cosa mi vuol Eh eh Tipo diamanti Non sai com'è Tipo diamanti Eh for sure Ma perché non suona il timer? Eh perché non ho timer coccione Mi chia sai se mi scorda Cioè ragazzi non per dire Ma io mi ero scordato di attivare il timer Ho detto ma Ma non sta durando troppo questo episodio Vado a vedere 19 minuti Oh c'è sta Con del carbone E un pezzo di ferro E delle rotaglie Non li prenderò Si i rotaglie si Eh non ci stanno in l'inventario Poi ti metti a perdere Aspè ma dove stai? Eh lì Ma dove cazzo sei andato? Eh sei andato sopra No sei andato sotto? Ma che cazzo dici? Oh porcaccio il demonio Oh Che dove sei? Ma scusa un attimo Ma dove stai? Ma dove sei? No dove stai? Che cos'è che non hai preso? Le rotaglie dalla corsa Ma dove sei andato? Ma stavo dietro Ma sei sotto ma fa Sono sceso Pure dato un cazzotto Ma dove? Ma quanto fa? Ma no era da una caduta No no T'ho proprio dato un cazzotto Uh una cesta Ma no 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 Senti io prendo tutte le rotaglie Ah eh scusa le metti nella cosa per Scraftarle e ti danno il ferro Su serio? Eh eh no, no Eh te lo sto chiedendo io Eh io sto chiedendo a te Usage Nella Loi Furnas dico Sì ti da tre pezzi d'oro Però se ne metti otto Eh di ferro scusa Otto track ti danno tre pezzi di ferro Eh allora guarda ce n'avevo un sacco eh Eh io cosa ho Prendo l'altro Paccano velocissimamente Eh secondo che uno stack ti da Tre per otto Ventiquattro cose d'oro Che cazzo ho appena detto Sì no tre per otto sì Quello è uno scaletro Tu di pezza guarda Quello è un creeper Porco Lo creeper è uno zombie Porco E c'era un altro dio Attento il giro di Coglione Oddio Cos'è? Ci ho caduto Oddio Fammi salire Ho chiuso Ho chiuso l'acqua Death Scream Over 9000 Porco De mania Oddio Dove sei? Oh porco Ecco non per dire ma ho poca vita Anzi no in realtà No metà Quanti creeper ci sono? Lo sapevo che nella toilette forest ci sono gli spawner di creeper Nella toilette forest Nella toilette forest Sì Presta delle toilette Ma porca puttana E poi l'hai pure vista Sei lo stronzo Ok Ok Non mi è venuta bene Non so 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 Ok Basta La smetto Qua si scende ancora Beh dai queste fottupapissime torce Spence lo manco io Spelluminiamo un attimo tutto Uh Troppo uranio Mio Io lo No il tuo Gimmi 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 E come lo faccio a pigliare Vabbè butto il lead Che se ne fega del lead No no E vabbè dammi a me allora Tanto c'ho l'altro Scusa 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 Coprimi il culo Scusa No Seba un attimo Coprimi il culo No Quanti cazzo ne sto a fa' Quanti cazzo ne fate Troppe Troppe tipo No aspetta Cioè non lo ancora faccio Ho fatto gli stick Più che altre Queste so 40 Aspetta eh Ti vedo a te le track Tanto non solo sei Eh si no Io ce l'ho 61 Che cazzo Eh no Butta le altre Quante ce n'hai adesso? Zero Ah no Di torce 64 Di track zero Ma non posso prenderle Non ho Potrei buttare la grave E infatti è quello che farò Ok Adesso ho preso 12 stick Eh eh Più Mi butto Non dire ma qui è da dove siamo venuti prima Venuti Sì Vabbè Prima di andare di qua Vediamo se c'è qualcosa Sì qua si sale Mai troviamo della Tin Sarebbe epico Perché io di Tin non ne ho vista Io ce n'ho solo Aspetta 13 pezzi Oh sì questa è Tin Altro uranio I like Tin Tin is cool Tin is my best friend Porca putt No ci muoio Sto morendo C'ho tre cuori Dove sei? Non ti vedo? Eh guarda che mi sa che sono passati altri infiniti minuti comunque Dove sei? No dico la registrazione tua Ah no aspetta dove sei? Ah sei qua Sei morto? Peccato no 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 Anyway aspetta che vi controllo Vabbè andiamo alla cerca Io vi saluto Per questo è già tutto Ciao turuturututti Saluta Ciao a tutti